Hello guys, mayong hapon sa tanan. So kung na-remember nyo last time nag-post kami, 'di ba? May isang himala nga nangyari, no? Himala gida. So karon feeling vlogger kita, no, subong. Ay hindi, feeling artista gali. So guys, mapati ka mo sa hindi, gimbitahan kita sang Charis Food Hub kag syempre ang ilang mobile home spa. So pilingon kayo ta subong nga adlaw, no? Syempre, ano pa, libre daan. Sana all libre. The sponsor lang peg, no? So maka-experience ta sang free massage karon kag siyempre free dinner, ano pa. Ayo, sulod kami. So bongga kayo, no, ang nag-welcome sa aton ang manager gid kag ang owner na si Ma'am Che Romero. So sa mga wala nakabalo, no, si Ma'am Che ang tag-iya sang mobile home spa. So kung makita nyo na dira sa plaza gani sa Bigkawayan, no, nga may tent dira tapos mega massage sila gyapon na guys. So ang ilang building ari diri sa zone 2 Balugo, Bigkawayan, Cotabato. Very nice ang place guys, limpyo kaayo kag syempre relaxing kaayo. Wow. Pagsulod mo pa lang, amoy pa lang perte ka relaxing na. Ay, dinami matulog duman. Oh, di ba guys, perte ka limpyo, no? Relaxing gid sa mata pa lang perte na ka relaxing. So mo ni mga gamit pang massage, no, may hot stone, may mga harap class, basi maglupad ta sini pagtapos massage plaaw. Basi pwede gid mamili sang flavor, no. So kaya nila mag-cater sang duwa ka tao guys, no. Kung single ka, sisiratan ang kurtina. Kay kung couple ka mo, buksan ang kurtina, pwede gyapon. Tapos halimbawa may nauna sa inyo, so hindi ka mo mag-worry, free diri ang tea pati ang kape. Damo-damo sang stock sina, oh, hindi ka mabusan. Tapos syempre, hindi sila mag-operate kung wala sila sang permit. Kompleto na sila guys, legal na legal. So hamba ko gina, kung may nauna sa inyo, pwede ka mo maghulat diri sa ilang waiting area. May libre nga kape, may libre nga tea. Tapos pati katawhay, may TV pa. Pwede ka mo mag-chismis-chismis anay, maghampang sang jackstone, mag-skipping rope, pag-boxing, o ano inyo nga trip dira, bahala ka mo sa buhay nyo. Siyempre kami naman mga hilason, gina-feel lang namon. Uy, ari si Master Shifu, is that you? Wow! Wapa! Hiya! Pak, no? Cheneneneng cheng cheng nyeng nyeng. Oh, di ba guys, kaginara lang kami sa spa, subong arin kami sa China. Ni hao ma, bahaw pa. O di ba bunggagid kayo diri sa mobile home spa. Kaginarak lang sa spa, subong arak na sa China. Tapos sabang gahulat kami sa manag-massage, syempre gina-feel namon ang moment. Libre gani guys, no? Di ba? Amo ginaya basta nakalibre, i-feel na feel gid na ninyo. Jikwing ka pose. Gid kahilas ning duwa ni ambot sa inyo dira. Ang gipa free gali ni Ma'am Che sa amon nga massage is full body massage with hot stone guys. O di ba bongga kay pamatian, no? Hot stone. So ara na guys, no, mag-start na kay syempre lights off na siya pa. May oras pa maginiras ang duwa. So let's do it. Pangsakyan na ang mga kabayo kay umpisahan na ang karera. Lumain pa kabayo. So guys, no, kitang-kita sa video, no, si Ma'am Che Tag-Iyana, hands-on pagid kayo. Siya mismo nag-massage kay Madam Gladys nyo. Ladad nyo, pilingon. Tapos syempre, ang namassage akon si Marlon. Lon, hinay-hinaya lang lon ha. Kay sakitan mo lang sina. Hay na lang si sobra ka relaxing guys, no. Subong nga gina voice over ko na daw na Toyota kon. Ilan mo minsan sa buhay. So ari na, ginamasa-masa na ang mga pata kaya para pagluto karon dali lang, humok na kayong tiil. So ari na guys, ginahaplusan na sa mga lana, no. Ma-witness nyo na karon ang paglupad sa mga wakwak. Kagwapo man kagwapa sang wakwak, no. Kag guys, before ko malimtan, no, halimbawa natamad ka mo magbisita diri sa spa nila, pwede man sila mag home service. So karon ipakita namon ang mga contact number nila para matawagan nyo or ma-text nyo kung gusto nyo magpa-schedule. Sa presyo nga affordable guys, no, hindi ka mo magmahay pero tigid ka relaxing, no, kag nami sa lawas. Para na guys, giumpisahan na ang madyong. Aray mo lawas nga daw, truso man ta na ba? Ay, ginahilot giling lamisahan. Joke lang, malagubo naman ko sini karon kung makita ni ladlad ni ba. Sini nga time ata daw grabe na hagok na mo sini kay perti ka namin agit sa pamatsaga, no. Tapos perti ka estetik tara diri gid daw. Estetik kayo. Nakog pala naman para kabalos man ko saya. Balaan mo gid nga natulugan, no, kay lupay-pay kayong pati mga kamot.
Ay, tapos gali guys, may ara ni sila sang promo para sa couple, no? Makita nyo karon sa last part, tulat-tulatan nyo lang bala. Hindi ka mo magdali nga mahuman, mahuman ginagaroon eh. Oh, kundi human, lipong ang all. Sleep tight, sleep well. Hoy, gising! Are na ilang mga services offered guys, no? So, kung gusto nyo itanawon, i-post nyo lang ang video, basahon nyo lang dira, ara dira ang mga presyo, kag siyempre kung ano klase nga massage, may ara po sila mga add-ons, ara ang charge sa home service, may contact number dira, kag may address. So, thank you gid Ma'am Che sa experience, no? Sana maulit muli. Picture na lang kaya i-resilad-lad ang video nga nagbabay. So, syempre, pagtapos massage, diri naman ta, libre naman kaon diri guys, diri kay mamunsyon taton. So, diri naman ta sa Charis Food Hub. Ang tagiya diri guys, si Ma'am Charis Romero. So, sister sila ni Ma'am Che, no? Perfect combo gani ilang business bagay tapaday lang kayo. Di ka na maglisod mangita sang kanan guys after mo massage, or kung gusto mo mauna ka mo kaon before mag-massage. Pirti gini ka very good ning Romero sisters ni. Okay, naka-display ilang mga permits guys. No doubt kid legal ang business. Tapos wow na wow guys ha, kay pirti ka limpyo gyapon ang place. Relaxing gyapon siya. So uliton ko no, diri na siya banda sa Zone 2, Balugo, Pigcawayan, North Cotabato. Kaswerte ba namon no nga giimbitahan kami diri para matilawan ang ilang mga namit nga pagkaon, no? So araw, mga pilingon ng boss nyo da. Balang ko na ba mangkot nyo? Sir, ga-cater ba ni sila? Oo, ga-cater ni sila. Sa last part ng video guys, makita nyo karon may contact number, may address, may mga daily recipes. Ga-offer po sila diri sa buffet. Oy, for you to know ha, may ara sila buffet every Sunday sa buong December. Promo na guys, very affordable ang price. Wow. Tapos may ara po sila Christmas package, no? So kung natamad ka mo magluto sa December 24 or sa inyong mga Christmas party or may birthday ba sa inyong subong December, pwede ka mo mag-order diri guys. Order na uy, hindi na magluto-luto. Kontakon mo lang sila, pili ka lang sa mga gusto nyo nga kanon. Tapos sitting pretty na kamo, mahulap na lang kamo kang magkaon sa party ninyo or sa ano ba dira. So ari nagilapag ng mga free dinner namon guys, no? May aras ng lumpia, may sutanghon, kag syempre hindi madula ang paborito sa tanan, ang sisig. Wow, yummy, may tome. Okay kayo. Sure na gini Ma'am Charis nga libre lang ni kahayahay ba sa amon oy. Syempre umbisahan ta na ang kaon. Hay nako, kaswerte na lang gid nakalibre naman kami. SOM guys, no? Bala yung SOM, save one meal. Ay gay na, natuyo ko sa sobra ka relax sa pag-massage, no? Subong doon na mata naman ako nga kagutuman oy, kay to kanamit gid sa pagkaon. Ano ba yung umbisahan ta na kaon, no? Matanaw lang ka mo. Ali diri, upod ta, kaon ta diri bla. Try nyo bisita diri guys, or kundi gani order ka mo, no? Hindi nyo paglimtan Charis Food Hub. Diri lang na sa Zone 2, Balugo, Pigcawayan, North Cotabato. Tapos guys, balang ko mamangkot na naman ka mo. Sir, pwede mag-chill-chill dira? Oo naman, pwede kayo. May ara sila mga beers po diri, no? Basta reminder lang, no? Ang inom, ibutang sa tiyan, hindi sa ulo. Okay? Te, wala pa ka mo ginagutom da katanaw sa mo, no? Namit-namit ilang nga lumpia pagita na. Doon sa pipay lang nakaubos ang isa ka serve nga lumpia nila ba. Ma'am Charis, sure na gid niya nga wala ni bayad ha, kay wala gid kami dala basi kung makahugas kami pinggan karon. Na banati da lada ang tirador ng sa tanghon, no? Tapos nami gid diri yapon guys, kay accommodating kayo ilang mga staff. Perte ka attentive, no, sa ano mga kinanglan mo, ara dayon sila. Abaw, babay pa hoy, by day nyo na inyo nga ginakaon oy. Siyempre kung may kaon, may irim nun. Nesty tayo guys. Di nyo naman tanduay, no, siga naman mata nyo eh. So ari, ubos na, limpyo ng mga plato, busog na naman ang pamilya na ako. So FYI lang po guys ha, ang galuto po diri mismo ang tag-iya si Ma'am Charis. Thank you ma'am. Oh guys, kuha nyo ng mga cellphone nyo, ari ng contact number sang spa. Tapos ari lang nga promo. Diba affordable kaayo? O area, i-post nyo lang na kagbasahon. Syempre, like and follow ang ilang Facebook page. Tapos sa Charis Food Hub naman guys, ari na mga daily nila nga gina-serve, no? So basa-basahan nyo lang dira, ara dira may mga presyo na, kagong ano nga mga food, may ara po sila mga snacks, may ara sila sa mga short order. So kamo na bahala guys, ano pa ginahulat nyo, bisita na kamo dito. Pa-massage ka mo, tapos kaon ka mo sa Charis Food Hub. Isa lang na sila ka lugar guys.
guys sa Zone 2, Balugo, Pigcawayan, North Cotabato. So ano pa ginaulat nyo guys, contact na. Tapos syempre, like and follow ang page nila. Trivia, guys, sila ang gahimo sa pinakanamit nga tsara diri sa Pipalma area. So ari na naman ta sa mga shoutout no. Last time to mga wala na appeal basi ari ang kumodere. Pero kung wala gyapon hindi naman kamo magibi yung mga bingit man sa inyo. Ay tanawan nyo lang kung ara kamo da. Kung wala ti next video naman idamo uwi ta video guys. So nag-enjoy ba kamo sa video ta subong guys? Comment naman kamo dira sa baba ay kag syempre i-share nyo po daton nga video no. Spread naton ng good vibes no. Guys, i-treat nyo na inyong family, inyong partner or inyong friends sa mobile home spa. Kag syempre sa Charis Food Hub. Hindi na magduwa-duwa guys no. Promise sulit gid kayo. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Che kag kay Ma'am Charis. Bye.